Сайн байна, хүндэтэ нүхэд, бидэ Эрхүү можын Доодо-Үүдэн аймагай Хушуун гээд айлда хүрэжэ ерээд байнабди. За, танилсахамнай гү? Танилсахам даа. Би Сергей гэжэ нэрэтэйб, та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Би Татьяна Красикова нэрэтэйб. Та ямар удхатайбта? Би Янта Хоршон удхатайб. Манай нүхэрөөрөө Күнкэнэй аймагууд болоод байна. За. Та хаана гараһан байнабта? Би шугуулда гарааб. Һургуули дуугааб. Шугуул даже. За. А шугуул гэхэдэ, танай айлай буряад нэрэ гэжэ гү? Буряад нэрэ. За. За, тиигээд хэлэжэ үгыт даа. Манай мүнөөдэр буряад хэлэнэй хэшээл хэр үнгэрөө? Ехэ баяртай байнам даа. Манда тиимэ холуугаа айлшад ерэжэ, хүбүүд, гурбан хүбүүд ерэжэ, залуу маншье һургажа, манаар зугаалжа, буряадаараа, ехэ баярлаам даа тэрээндэ. Үшөө хүбүүд манай үшөө ондоо гаража, һургуулида, ехэ баяртай гэртээ ошоод. За, һайн даа. Бидэ баһа танаараа танилсаһандаа баһа ехэ баяртай байнабди. Тиигээд манай Улаан-Үдэдэ ерээрэгты, зэ гү? Яа. Зэ. За. За.